Туму уонна жаңы ырыта күүскө туран намылуугун бара школаларыгар улус баалыгын жаһалынан карантин ухата. Саңа сыл иккис неделетиттен ыры билдөрдөн эпид бароогу кохарда кетен көрүүтүмүгүнен бастакына делегат үрдүн 2 кихи, иккисине делегат сетти 15, үхүскө 509 кихи кылжыбыта белетенне. Ухьянарга күннөтө мониторинг ытыллар күн бүгүн 3 саадыгар 1 хамия хабылында. Улус кинигер ыры сытыр хайда анан санитарна эпидемияны контролдуур намнаа хамыхыя мегаһаңиттен олунньу маңнеги күнүгер дээри карантин билдирди. Аспенеделе деген көрдөхө оскологолорун хастахтар ырыта намтабыт. Олуннугар биреген кроголор бут, онна 3-тен 6 хастахтар гадлы, онна улхан жон 15-тен үйе улхан жонор бут генералдер. Эпидескоп орук бут, онтука бут олушурдук болду. Ыржыр жонору желерегер көрдөрүн диен, желерегер бузаптан диен, онун бригадалар интерлендер, төхөк алларынан медицинский лехеттер желерегер барын көрүктөхтөр.